Maniba-ibang substandard products ang mahilingon niya na nakatambak sa compound kang Department of Trade and Industry o DTI Bicol. Ang mga produktong ini, enterong nakumpiskar kang opisina kang nagtalikod na taon. Iyuman ini ang mga panindang mayo ning magkakanigong dokumento, asin mayong Philippine Standard o PS Safety Mark, asin Import Commodity Clearance o ICC sticker, na maserbi ko tanggiya kan mga parabakal, nga ni masyerto naligtas asin kalidad ang mababakal na produkto. Ang motor accessory shop na ini sa syudad ng Legazpi, ngani day masayang ang pinuhunan na negosyo. Pigsisyerto nanggad na kalidad ang sa indang mga pigpapabakal na produkto. May mga PS asin ICC sticker man ang sa indang mga paninda. Tatanong sila kung may PS mark or and then naman namin na lahat po meron. Lahat po yan may PS mark kasi para din po sa assurance ng mga kliyente namin na duman dito sa tamang proseso. Sigun kay Ruben Sumbon, ang Consumer Protection Head kan DTI Bicol, sa kalkulasyon, abuton sa 1.3 milyones pesos ang bilog na kantidad kan mga nasambit na produkto. Kadaklan sa mga ini, ang nakumpiskar sa mga hardware, asin appliance center. So regulated na produkto yan. Ibig po sabihin under mandatory certification siya. Hindi siya pwede dapat ibenta. So na warang PS mark. So iko sir, sa mga lalong-lalo sa mga online transaction. So yan po sa mga opisina para po actionan yan. Address yan ng mga issue na yan because ito nagagaramit na bako rehistrado sa MUIA. Katakod kay ni, nangapudan si Sumbon sa mga negosyante na sumunod na sana sa mga pigpapautob nindang kasuguan nga ni maibitaran ang pagkalugik ang negosyo, asin sa siring na paagi, magiging ligtas man ang mga konsumidor. Mientras tanto, sa mga masunod na simana, nakatalaan na rauton ang mga nakumpiskar na produkto. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.